Manipuri Wari hariba YouTube channel asibu support tawbiyu, subscribe button na nambiyu, subscribe button na nambaba matungda bell icon da mung nambiyu, anau video sing lakpada khangnaba. Thamoy mathum marang hauki tawpham khangkide khudakta nungsi magi saktambu uninglaki matam sida ngauroidaba kana leibage nungsi bagi masak uningbana ngauraba Prakash cycle lama tongduna mamanabigi yumda chatlami aduga photo du puraki halakpagi lambidi yum yauba khangawdre Prakash wakhal lamada tauduna lakpana Prakash ki mihun chongba horaki dang dang leptre chongba harauboi pakhatboi mihundo Prakash magi tumpham phamungda photo envelope to pusillaga hangtokpa horaki karibu oiramlaba wakhalda chagatchaba nungsi maithongdo ngasi ujaba phangi Prakash photo do satore tapna hainaba lay nungsibagi maithong ubasidi thamoida karino mafawena nungsigi photo do ubada Prakash ngaihakti bichanaki photo duda tumin munna yengjaki aduga thamoida momo nokchaki nungsigi saktamdo maithongdana Purnima thajagum ngamjabini koidanai tatharakpada lirung tengum koliba pisum anido kayagi matik fajai koiraunabi misna ani aduga momon minok amasu tamlammi haifet nokphet tauna kutak taubi khajaido tangang tangangi marau leina yengba mali magi saktamdo masi urubda Prakash ki thamoy kari oirangani amukta udriba fajaraba saktamduna mabu sumatkhare pukningda khalli nangbu aigi nungsi khangawdi Prakash ki machindagi thoki wahai nungsi ngaihak manglaknabagum leiki mitkuptugi tungda Prakash wakhal taraki aduga nokhi ihe aina taurisibu karino aidi wakhal amada tauredana Prakash ki mamana ibungo chak charu lao nang
ꯄ꯭ꯔꯀꯥꯁ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯊꯋꯥꯏ ꯇꯥꯅ ꯅꯣꯛꯂꯝꯃꯤ꯫ ꯃꯤꯠꯀꯨꯞꯁꯤꯅꯤ ꯃꯌꯥꯝꯅ ꯇꯥꯟꯅꯔꯤꯕ ꯄꯨꯛꯃꯦꯟ ꯄꯥꯎꯃꯤꯟꯅꯕꯒꯤ ꯅꯨꯡꯉꯥꯏꯔꯕ ꯃꯤꯀꯨꯞ ꯍꯥꯏꯕꯗꯣ꯫ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇꯨꯃ ꯂꯣꯏꯈ꯭ꯔꯦ ꯅꯨꯡꯁꯤ ꯋꯥꯔꯤꯇꯅ ꯄꯨꯝꯊꯟ ꯊꯜꯂꯒ꯫ ꯃꯊꯪꯒꯤ ꯅꯨꯃꯤꯠꯇ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯅꯨꯡꯁꯤꯅ ꯈꯣꯡꯂꯤ ꯑꯌꯨꯛꯀꯤ ꯐꯖꯕ ꯃꯁꯛ ꯍꯥꯞꯇꯨꯅ꯫ ꯀꯣꯔꯧꯍꯟꯕ ꯃꯥꯅ ꯊꯣꯛꯇ꯭ꯔꯤꯉꯩ ꯑꯍꯤꯡꯒꯤ ꯂꯤꯛꯂꯥ ꯇꯝꯐꯥ ꯌꯥꯏ ꯇꯤꯡꯒꯣꯏ ꯃꯇꯣꯜꯗ ꯂꯪꯅ ꯃꯅꯤ ꯃꯨꯛꯇꯥꯒꯨꯝ ꯉꯥꯟꯊꯣꯏꯔꯤ꯫ ꯕꯁꯟꯇꯒꯤ ꯃꯇꯝ ꯑꯣꯏꯕꯅ ꯑꯀꯣꯏꯕꯗꯣ ꯄꯨꯝꯁꯪ ꯁꯪꯂꯝꯃꯤ ꯌꯦꯡꯕꯒꯤ ꯄꯦꯟꯕ ꯅꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯑꯇꯤꯌꯥꯁꯨ ꯁꯪꯕꯥꯟꯅꯔꯝꯃꯤ ꯂꯩꯆꯤꯜ ꯅꯣꯡꯐꯥꯏ ꯑꯃꯠꯇ ꯊꯥꯡꯗ꯭ꯔꯕ ꯅꯨꯃꯤꯠ ꯑꯃꯁꯨ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯄ꯭ꯔꯀꯥꯁ ꯅꯣꯡꯉꯥꯟꯕꯒꯤ ꯎꯆꯦꯛ ꯋꯥꯌꯥ ꯀꯌꯥꯅ ꯈꯣꯡꯕꯗꯨ ꯇꯥꯔꯒ ꯍꯧꯒꯠꯂꯛꯏ ꯑꯗꯨꯒ ꯊꯣꯡꯅꯥꯎꯗꯨ ꯍꯥꯡꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯌꯦꯡꯊꯣꯛꯈꯤꯕꯗ ꯇꯥꯝꯅ ꯎꯔꯤꯕ ꯑꯍꯥꯡꯕ ꯂꯕꯨꯛ ꯂꯝꯍꯥꯡꯗꯣ ꯌꯦꯡꯂꯝꯃꯤ ꯐꯖꯕꯒꯤꯁꯨ ꯃꯄꯥꯜ ꯅꯥꯏꯔꯝꯗꯦ꯫